Сахалар эстэн барынан төлкөлөөхтөрүн ол дьылҕа мүчүрүйбэт ыйааҕар тэҥнэһэн эрэрин туһунан санааны этэрбин эһиги, тойоттор баҕар наһаа күлүктээх ханнык эрэ санаа тиһигэр ылларбыт киһи дии саныахпыт. Инньэ дииргит бэйэҕит көҥүлгүт. Ол эрээри билиҥҥи кэмҥэ саха балаһыанньата олус кутталлаах буолла дии саныыбын. Ремесленнэй оскуолалар аһыллаллара олус наадалаах. Оччотугар ремесленниктэр үлэлииллэригэр биирдиилээн ону-маны оҥорооччулар суохтарынан уонна оҥорорго матырыйаал дэлэйинэн биһиэхэ киэҥ суол арыллыах этэ. Саха олоҕор сылгы олус наадалаах. Онон кини иитиитэ өйөнүллүөхтээх, букатын эһэр сатаммат. Дьиэ көтөрүттэн, биллэн турар, куурусса наада. Россияҕа уонна Германияҕа кууруссаны, куһу уонна хааһы бааһынаҕа ыытар үгэстээхтэр. Онно кинилэр от ыйыттан күһүҥҥэ диэри уойаллар. Боруоданы тупсарарга төрүт буолар сүөһү иитэр фермалар наадалар. Саха үксэ да сүөһүттэн эрэ харах таһаарынан, аһаан-сиэн олордоҕо эбээт. Дьыала барыстааҕын быһыытынан ороскуотун төһө баҕар сабыныа. Арыгылааһыны, хаартылааһыны уонна табахтааһыны утары охсуһарга дьаһал ылыахха наада. Хаһан даҕаны ситэ сайда илик норуот бэйэтин күүһүнэн культурнай, көр-нар ити көрүҥнэрин кытта охсуспатаҕын ааһан буортутун да төрүт өйдөөбөтөҕө. Общественнай библиотекалар наадалар. Таарыччы эттэххэ, тас дойдулар билиҥҥи олохторун туһунан өйдөбүллээх буолар туһуттан периодическай уонна аналлаах сурунааллары сурутуохха. Быйыл Улуу Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылын уонна саха интеллигенциятыгар сурук суруллубута 110 сылын бэлиэтиибит. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аан бастакы бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллибит саха ырыаһыта, хоһоонньута, айар тыл аҕата, саха бастакы үөрэхтээҕэ, интеллигенэ, саха литературатын төрүттээччитэ, көрбүөччүтэ, бөлүһүөгэ. Кулаковскай биһиги улууспутун кытта ыкса ситимнээх. Ол курдук, саха норуотун икки чулуу уолаттара Семен Петрович Барашков уонна Алексей Елисеевич Кулаковскай истиҥ доҕордуу этилэр. Өксөкүлээх Хачыкаакка учууталлыы олорон научнай үлэтинэн дьарыктаммыта уонна чулуу айымньыларын бу кэмҥэ суруйан хаалларбыта. Ол курдук Ойуун түүлэ, Өрүс бэлэхтэрэ, Саха интеллигенциятыгар сурук, чабырҕаҕы уонна Өй-сүрэх икки мөккүөрэ. Алгыс сырдык ыралаах тылынан саха норуотун сайдар суолун сырдатар, хара күүстэн араҥаччылыыр, Өксөкүлээх Өлөксөй айымньылара норуот ийэ тылын муудараһын сүһэн ылбыт буолан сырдык тыыннаахтар. Биһиги кымыска төрүннэрбит наада. Учуонайдар да, сахалар бэйэлэрэ да икки суолу бэлиэтээбиттэрэ өр буолла: кымыс туһалаах, онтон чэй, буортулаах утах диэн. Тимири сыыйыы уонна уһаныы дьыалатын сайыннарыахха. Өксөкүлээх сардаҥата аахсыйаҕа Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэрэ сүргэбитин көтөҕөн туран кыттыһабыт!